rwy'n tawd yn ymwneud ymlaen i. Ti ddim yn ymwneud. Bod ni'n atio, Chris Pink, Sgidiau Pink. Sgidiau Pink. Ia, nes i methu cael fi. Nes i wedi cael ei. Mae'r gan nesaf yma wedi chyfansoddi gyn ddyn o Fangor, a mae'r dyn o Fangor yn y gynulleidfa heno. I enw fod i David Thomas. Diolch David, mae dy ganeuon di werth chweil. Ond, enw hon, a da ni eisiau pawb gopi dwylo rwan, oce? Da chi wedi bod yn eistedd fan'na, yn mwynhau drwy gyda nos, da ni eisiau chi weithio rhywch chi bach rwan. Lle mae David? Mae David Arthur. David Arthur, eisiau David Arthur Yn wir bach sbesial i. Ymlaen. A hefyd, gan i ddeud, penblwydd hapus iawn wrth Ian. Lle mae o? Penblwydd hapus i ti fwy. Lle wyt ti? Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Iawn? Na ni ganu chdi munud illa. Mae David Arthur am ddechrau clapio i hon. Ynddi? Yndi tad. Da iawn. Ti'n cael ffrog newydd da? Ti'n lici? Mae'n neis. Dwi'n cael siwt newydd sfi. Da iawn. Mae'n gorau mynd nôl fori. Caneuon? Canu glad. Diolch fawr. Diolch. Da ni am droi chydig bach yn ddiwio. Mae drofn yn syl, dydi? Yndi? Reit. Yn syml, enw'r gan yma di Pam fy Niw. Diolch yn fawr. Pam fy Niw, yr haes dim i'r waith, mae'r siwrnau yn faith, ti'n gweld pen y daith. Dwi'n fy Niw, oes gof
Mae'n amser i ni ddod at y gan wytha, a mae'n anodd o hyd yn dydi i ddewis can i darfod efo hi. Ond, mi da ni ar ddall bod yna rhywun wedi ffonio i fewn hydw o rwla i ofyn i ni gan Tony Jones. Tony Jones dros mae iechyd. Yn un hanner o Tony Galoma. Ac, da chi'n gwybod, do'n i ddim yn gwybod tan nath rhywun deitha fi chydig o wthnos yn ôl bod hi'n hanner can mlynedd ers i Tony Galoma ddechrau canu. Ydych fel? Da ni yn arfod efo un o ganeuon Tony Galoma, a dwi'n gwybod na fysa Ren Tony Jones ddim yn meindio cos mae'n gyda ni. Da ni yn arfod yn noson, ymunwch efo ni os ydych chi am, pam ddim. Lloyd dim yn ôl i Gymru. Diolch yn
diolch o galon i chi. Tos ymwneud chi sefyll nhw chi ista. Smoliwch bod chi adra. O, nefod. Diar mi. Dim ista fan o adra, maen nhw'n gwrdd. O rhaid mi alw hyn o ma'n ddrwg i ni. Dwi wedi chwilio am siop jeeps nes i'n Ganarfon. Dwi'n clywed bod e'n dda a dwi'n cael hyd i fi. Ond o'n i wedi clywed bod y hogiau ma'n canu, a maen nhw, wrth gwrs, maen nhw'n canu canion Tony Galoma. Ddoed i mynd nôl i Gymru, o rhaid mi ofyn am hwnna, achos mi fydd Tony a Galoma yn dod yn ôl i Gymru yn y wythnosa nesaf yma. Da ni wedi penderfynu riteirio a gwerthu'r gwesti, a dod yn ôl adra. Does yna neb arall yn gwybod dim ond y chi. Beth arall swn i'n licio wneud ydy diolch i'r dyn yma, mae hwn yn gefndar i Tony, so mae hwn yn... Dwi eisiau diolch iddyn nhw, ac wrth gwrs yr hogiau mae i gyd wedi perfformio heno, Kev wrth gwrs wedi cadw'r noson i gyd efo i gilydd, ac i chi am ddwan, mae'r achos, mae'r noson yma achos werth y byd heno. Werth y byd, os yna ddim byd fatha gofal am blant bach a ti ddod. Diolch yn fawr i chi. Diolch i ti. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Unwaith eto, Aloma!